Kenangsot nangliphan karjuji alam ke lahenlo, sikjik alamthe ke lapenlo, J I Kathar aphan pavedet nangji pu kaningje alamthe aputhak along nanglihin pen kopilo labangso aputhak along nanglihin pen kaningjedunji mate rat aphan pachinidunji kethandunji alamthe nanglihin pen kopilo? Neli ke ahoklo, J I Kathar aphan pavedet nangji pu kaningje amonit, alangli si, alangli ke ante J I Kathar apar thekpiklo ma, J I Kathar ateng kam klem unji ma. Lasi J I Kathar aphan si pavedet nangji le pu ta alangphan pavedet nangkokpo. Alangli kopisi kedamtang an ke ha Karbi Anglong district longlo pen alangli kopisi keklemlo, kopisi kedamlo. Ko-an si alanglitum, alangliphan Karbi arat atum chokha longtanglo. De non J I Kathar Sixth Schedule alam ko-an ne kethan. Sixth Schedule alam kevan cheng, Sixth Schedule alam kepaklang cheng abang. Lapen itum Sixth Schedule ke, Sixth Schedule along kedo tribal arat an reng nangji pu kaike kethan kong amonit lapen ako, pilo, la 244 Article A ta aron pen kachesong nangji, aron pen kehang nangji pu kachini dak abang. Lapen anparta PGR, VGR alongle lapen, pilo ma, itum ladak tribal arlo, aron ri pen nangkedo atum aphan eviction nangji pu ta alangli kaningje thip abang. Alangli ahok alam kaningje abang, ahok akam keklem abang aphansi pavedet nangji pu. Labangso alam ke arsikpiklo alangli kaningje. Lapu le pu tangte non Doctor Momin pu jahu, Bokajan MLA. Karbi Anglong karji dingklui pen akemang ahemprek alam, alangli abangke hemprek ke ale avelo pu paksa ningje. Hemprek alam nangpavirpi-etlo alangli. Alangliphan alang lam ithe bak pu hai ma. Hala ke bangso penak pala bo. Himanta Biswa Sarma. Nangtum Karbi Anglong ke, pilo ma, super state. Labangso super state pu ke kimi alam akeheno alam alang bujije ma la. Hala ke bang akhai penak pon lam ithe ta alangli. Konane social media along alangli kaningje do pote ne kethang alam ave. Alangli ningjeje. Kopi athe lo emethang Karbi arat, emethang tribal arat J I Kathar aphan pavedet nangji pu pilo. J I Kathar aphan pa mo baisan kopine akeduk akesung dokok. J I Kathar kopine lapuson dokok le pute alangli adai chenai. Nangli social media along kevang puta, khei aphan kachepevir, tribal he aphan kachepevir. Laso ambu ke nangli vang nangne. Khei aphan nangkepangrum, tribal aphan nangkepangrum. Khei aphan ke tovar keme kejapon, khei aphan, ahok alam kethan, neli lasi karju kangtung. Komatlo nangli neli lang chinine. Arni kongkup nangtheklongle. Nangli social media along punot. Lam kadokave, monit atum aphan kethan. Neliphan ning kangsamjin pu nangchikimo abang do ma ave. Lapusi nangli lam kaningje lason kali. Kepavedet nangji le pute. Kopi kepavedetlo? Pithi lotpo pulo ma? Mante kethat otpo pulo ma? Kethenglampo pulo? Ha? Laso alam lam klar si pisar rak noi. Lake Karbi solangdo arat aning kangsamse akam. Karbi hijan thek lengleng aphan an pivir-et. Karbi hijan chini, ajakong kedo atum an aphan pisung-et. Le pute nangli koson akamatha damlo, ha? Nangli social media along vang ke vang pame. Nangli BJP along dokoklo, BJP arat atum ari nangpachardet pon prapji pu akam lok ke kiri ke nangli kam meme. Lapusi nangli, nangliphan non mata ahok alam lo, nangli lam kaningje nangkerodun atum ke hala, nangli lam kaningje huna to dun prong he. Hala ari nangchardet atum an avelo. La-an Karbi solangdo arat ke ta inut amonit, inut a-Karbi ahut tulo si nangliphan ke nangkejong. Chini ma chini ma. Lam klar abang chipinoi, kali le pute, netum ke nangliphan nangchesong vekji. Athe nangli J I Kathar aphan nangpathipi-etlo. Chinilo bo. Nangli konatne, konatne nangchinine ta media along nangtheklok. Arni kongkup pen ta nangtheklongle. La nangli suri hini kethom pen apoisa lo ma? Konane ringver, akam longdunlok pen ajoine lo ma? Konane footpath, 10-15 kilometer, choklem longlok apot nangli kaningjelo. La-anvet pen ajoine ke dak Karbi Anglong, angbong akethek akere aphan kepevir-iji ke kam klemri nangli. Ning samse nangli. Nangli Karbi ahut tur binong, tribal ahut tur binong, non nangchinidaklo. Lam klar nangchipiserak noi. Nangli komatlo neli nangchinine. Neli nunut ke Karbi Anglong dak tribal arat, Karbi arat atum kemang Hemprek kangthim amen pen ke neli ke neli pran, non neli mui, non neli ke ekdom okay neli ke. Neli ke, lake neli thilot sita melo lake. Laso la Hemprek alam ningjedet apotsi nangkethi nangpo te kethilo neli ke. Ahok alam lo. PGR VGR along le ke-eviction sedet. Eviction nangji pu neli kaike ningjedunver. Laso amen pen nangli ningjever pu mate mharang pathilo ji tang pathi noi. No problem, no tension. Neli ta lapu. Khei aphansi kedorkar. Longri aphansi kedorkar. Ko longri aphan ajoine, khei aphan ajoine si non neli social media along kevang lahai alam kaningje. PIR lote, aling vang neli nepok ajoine chole pute neli choklem bomlo, chodam bomlo, chobomlo, reng bomlo. Neli lang kaningjedun, neli kethandun ke neli ke, ha, council keja atum along pen suri pho, tu stroke, apoisa longji mini, bala kali neli ke. So aphan kali. Lapen neli ha kumame, thek lengleng re lem han, thek nangji, chok nangji, pethi nangji, neli lang nanghe. Lasi arni kongko ta neli ningje ke. Hala mephi chikai atum la, neli APHLC alongsi kedo. APHLC along do pu aphi ta neli ke Rajesh Tisso aphan neli ke laphan kangche. Nangtum hai klem thabaret pusi neli kepu. Halaso ta lapulo mati. Halaso clip along nangtum langdamoi. Itu ja salam chinipo. Lasi dormarli atum, ilitum la khei hiyan kachipivir. Pil ma kachiphangno akam ke laso angdeng ke vang nangnelo. Nangtum political bathu hiyan kachisorsar morsar ta ang ang le chisorsar morsar chonoi. Non ke Karbi atum ke kesung, aphrangsi chebitanlo. Non ke rong aso kamatha chot apotsi laso alam nangkarju pen mane leke ning ekdom ning ningkar ning thingtung ralo. Ahok lo neli ke. Kamatha dam ya kong kave alam arju pen methan ta. Ha, iphu Semson Sing Ingti akai district nangvanpidet. Labangso district kevan abang aphan ta ko, Karbi hiyan si kelang selet mati. Karbi hiyan si anghoi pen kepasun. Ta lote, halaso Karbi halabangso akai ahut Semson Sing Ingti baji the pe thihek ta ili Karbi hiyan lo. Neli pomji abang ke. Lasonsi nangli ning kamathadun ma. Neli ke rong aso chot seta la keja atum aphan pevir dan nangji pu kaningje atum aphan ke neli ke. Nening kangpik, nening thingtupik nota. Laso alam alangli non la, IT sera sangho, Ingleng sangho nangkarju pen mat memen ning kangpik do neli ke. Chikhang ne ahok alam. Neke ning kang ralo, ning oi ralo. Lasi, lason ke kalidet nangji, itum khei hijan angbong ke, kepavedet, kepethilot akam abang keklem nangne pu abang. Ason aple ke alangliphan honthe ma avelo. Kopiloma pavedet nangji pote, lam ri joi kalilo la, sudak alam arsi krung alam lo. Solangdo Karbi arat atum munthi tha sola. Non ke Karbi atum ke kesung, aphrangsi chebitanlo. Apotsi neli an pading nam o-elo, chinghon nangji khei te khei, Karbi te Karbi. Neli laso alamthe en pensi, neli lamthe ta ning ton ikoklo. Kardom.